Icete Pawulo yandikiye Abanyefeso, muri iki gice cya gatanu, duhere ku murongo wa 17 dushikane hepfo ku 21. Nuko ntimube ibipfu, ariko mutahure ibyo Umwami wacu agomba ibyo ari byo. Kandi ntimukaboregwe vino irimwo ubuhumbu, kandi ntimukaboregwe vino irimwo ubuhumbu, ariko mwuzure Mpwemu. Mubwirane zaburi n'indirimbo n'amatazirano y'ibya Mpwemu, muririmba mucurarangira Umwami wacu mu mitima yanyu. Imana Data wa twese muyishimire byose iminsi yose mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Mugamburukiranire kuko mwubashe Kristo. Amen. Kaze mufate ibyicaro. Mbanze ndabaramutse mu izina rya Yesu. Shengero, turamukanye tudugije ibiganza, duha Imana n'icyubahiro. Haleluya! Umwami Yesu abaha umugisha, abagirire neza, abarabe ryiza. Ndabahaye ikaze mu ijambo ry'Imana. Tugomba dusangirire ijambo rivuga ngo ubuzima bunengesereye. Ubuzima bunengesereye. Ndagomba tuyage ku buzima bunengesereye. Haleluya! Iyo umwana avutse bamwita uruyoya, ariko umwana agenda arakura uko iminsi ihera, akaba mu rwego umwana nyine ari umwana, aziga byose ku bandi, aziga byose ku babyeyi cyangwa abamurera, atacyo ashobora kwiha, atacyo ashobora kwifasha. Ariko uyu mwana agenda arakura, kandi n'abamurera bagumana ivyizigiro bati: "Naho mbona umengo ni uruhinja, naho umengo nyene." Kandi burya iyo ureze umwana ntubona ko ariko arava ahari, ntavyo ubona. Burya abamubona nibo baza bakubwira: "Yo, wakujije." Ariko wewe ntiwigera ubona yuko umwana ureze ariko arakura. Ariko burya aba ariko arakura. Ariko hari igihe ubibona iyo atanguye kuvuga: "Yakuze, yateye intambuko, aravuga," atanguye kwavura, atanguye gufungura, atanguye kugendagenda. Uko agenda arakura, wamutwara muri maternelle, haha, ukabona yuko vyakomeye. Hanyuma muri primaire, hanyuma tubibonera ku bigenda biramubako, niho tubona ko umwana yakuze. Haleluya! No mu buryo bw'impwemu nuko turavuka ubwa kabiri. Kuvuka ubwa kabiri ni vyankenerwa. Kuvuka ubwa kabiri, Nikodemu nivyo Yesu yamubwiye. Nikodemu yari umufarisayo kandi w'umunyabwenge w'ivyanditswe, ariko mw'ijoro ngo arasoboka ajya kwa Yesu. Agiye kwa Yesu ngo aramubaza ngo: "Turazi yuko uri umwigisha yavuye ku Mana, kandi atawushobora gukora ibintu nk'ibi uretse Imana iri kumwe nawe." Yesu aramwihweza, arabona ikimuzanye, arabona icyo arimwo, arabona ngo naho wewe uri umunyabwenge w'ivyanditswe hari icyo uhajije, naho wewe uri kurambwira ngo ivyo nyene utwo tujambo, hari icyo ubuze. Aca mwishura ku murongo wa 4 muri Yohana 3 umurongo wa 4, aramubwira ngo: "Ndakubwira ukuri yuko umuntu iyo atavyawe ubwa kabiri atazobona ubwami bw'Imana." Yashaka kumubwira Nikodemu ati: "Ndazi uri umufarisayo yumva yiteguye kuja mu bwami bw'Imana, ariko nagira ndakubwire ngo inzira urimwo siyo. Iyo umuntu atavyawe ubwa kabiri ntashobora kubona ubwami bw'Imana." Nikodemu arumigwa, aravuga ngo: "Vyogenda gute ngo umuntu akuze avyaga ubwa kabiri? Nosubira mu nda ya mama nkavuka? Vyogenda gute?" Ku murongo wa 5 aca aramubwira ngo: "Iyo umuntu atavyawe n'amazi na Mpwemu nazo ntashobora kubona ubwami bw'Imana." Abisubiramwo ubugira kabiri: atavutse ubwa kabiri canke ngo avyagwe n'amazi na Mpwemu ntashobora kubona ubwami bw'Imana. Barabandanya nyene barayaga. Kuvuka ubwa kabiri birakenewe kugira ngo tuzobone ubwami bw'Imana. Muntu uri hano utaravuka ubwa kabiri, nagira ndakubwire ngo urabikeneye kugira ngo uze ubone ubwami bw'Imana. Ntiwave wibaza ngo ni ugusubira mu nda ya mama wawe ngo akuvyare. Oya, na Nikodemu niko yibaza, ariko ni ukuvyagwa n'amazi na Mpwemu, ukemera inyuma yo kumwakira ukabatizwa mu mazi menshi, hanyuma ukemera Mpwemu Yera yinjiye muri wewe hamwe wamwakiriye, akakurongora, hanyuma akakuzura. Haleluya, haleluya. Kuvyaga ubwa kabiri navyo nyene n'ubuzima bumeze nk'ubw'umwana. Iyo umuntu rero avutse ubwo bwa kabiri, aca amera nk'umubebe, hanyuma mugabo agaca agenda arakura. Usomye mu cete ca mbere Pawulo yandikiye Abikorinto mu gice ca 3, Pawulo yarandikiye aba bantu b'i Korinto, uhereye kuri uyu murongo wa mbere, arababwira ngo: "Kubwanje bene data, sinashoboye kubabwira nk'ab'impwemu, ariko nababwiye nk'abaganzwa na kameremere k'imibiri yabo, nk'abana b'inzoya bo muri Kristo Yesu. Nabaramije amata, sinabagaburiye ibyo kurya bigumye, kuko mutari bwabishobore, kandi nanone ntimurabishobora, kuko mukiganzwa n'ivy'akameremere kanyu, ko muri mwebwe hari ishari no gutongana. Ntimuganzwa navyo? Ntimugenda nk'abantu?" Uyu Pawulo rero yandikiye aba bantu b'i Korinto, yariko arabibutsa ati: "Igihe burya naza jewe turiko turaganira, ndiko ndababwira, ndiko ndabigisha, burya sinababwira nk'abantu b'impwemu." Abantu b'impwemu, usomye aka karongo gakurikira, ukuntu yababwira nk'abana b'inzoya bo muri Kristo, uca ubona yuko ab'impwemu nabo bamaze gukura, nibo b'impwemu, nibo Pawulo yavuga b'impwemu. Ntiyabaganirije nk'ab'impwemu, ntiyabigishije nk'ab'impwemu, ngo kuko bari bakiganzwa na kameremere kabo. Aca abaganiriza nk'inzoya zo muri Kristo, abaha amata kugira ngo abe ariyo banywa, kubera abana bato banywa amata. Amata burya agereranywa n'ijambo ry'Imana, ariko ijambo ry'Imana ricoroshe, ricoroshe, ricoroshe. Ariko ngo ntiyabahaye ibyo kurya bigumye. No mu ijambo ry'Imana hariho ivyoroshe vy'amata, amata nyene kugira abana bashobore gukura. Ariko uko ugenda uratera imbere, uragaburirwa ibigumye nk'ivyo umuntu akuze. Nta kuntu umubebe, umuntu akuze, yosubira kuri biberon, boca bavuga bati: "Ibyo ari byo byose ni kiburirane, ni si umwa, sinzi icyo arimwo." Umuntu yamaze gukura ntiyosubira kuri biberon. Awukuze rero baca bamugaburira ibigumye. Nivyo Pawulo yariko arabwira aba bantu b'i Korinto, yuko bagumye baganzwa na kameremere kabo, hanyuma bibabuza gukura ngo bacika b'impwemu. Bene data, Imana idufashe cyane, idufashe rwose, tuve, tureke kuganzwa na kameremere, tureke ibya kameremere, tuganzwe na Mpwemu, turongorwe na Mpwemu, kugira ngo ducike abantu bakuze, abantu b'impwemu. Haleluya. Usomye mu Baheburayo naho 5, yari uwandikiye Abaheburayo nawe yariko arababwira yuko ukuntu abakristo bakwiye gukura mu buryo bw'impwemu, bagakura mu vy'Imana. Haleluya. Usomye mu gice cya 5 umurongo wa 11, haravuga ngo: "Tumuvize ko," uwabandikiye niko yababwiye, "tumuvize ko byinshi byo kumuvugako kandi bigoye isobanura, kuko mwabaye ibitumva." Uwo yarindi, uwo yari Yesu bariko baravuga ko, ariko aravuga ati: "Burya ndafise byinshi nobabwira kuri uyu mugabo, ariko wapi, biragoye isobanura, nimwobitahura kubera mwabaye ibitumva. Naho mwari mugeze," ku murongo wa 12, "naho mwari mugeze kuba bigisha, kuko mumaze igihe kirekire mwiga, mukwiye kongera kwigishwa namwe nyene ibya mbere vy'itanguriro vy'ivyavuzwe n'Imana. Kandi mwahindutse abakwiye gutungwa n'amata, si ukugaburirwa ibyo kurya bigumye." Ku murongo wa 13: "Ni ukuganzwa n'amata abataramenya iby'ijambo ry'ukugororoka, kuko bari uruhinja. Ariko ibyo kurya bigumye ni iby'abakuze bafise ubwenge, maze kubwo kwama babukoresha bumogorera." Gutandukanya ikibi n'iciza. Amen, haleluya. Uyu muntu nawe yandikiye Abaheburayo, arabandikira yuko bari bakwiye gukura. Aravuga ngo mumaze igihe kirekire mwigishwa, ikimbuza kubabwira amajambo akomeye nuko mwabaye ibitumva, ntimushobora kubitahura. Arababwira ngo mumaze igihe mwari mugeze ku rugezo mwoba bigisha, ariko noneho mwahindutse abatungwa n'amata, mwahindutse abatangura kubwirwa ivya mbere vy'itanguriro, ivya mbere vyo kubaha Imana, ivya mbere vy'ukugororoka. Nivyo mwahindutse abigishwa navyo, nivyo mwahindutse abakeneye kugaburirwa ivyo vy'abana vy'inzoya. Nawe nyene urumva yarababaye kubona hari abantu badakura mu buryo bw'imwemo. Bene data, nagira ndababwire ngo turakwiye gukura mu buryo bw'imwemo, turakwiye kuva mu bwana. Yesu ashimwe. Turakwiye kuva mu bwana tugakura, tukarengana ivya mbere, hanyuma tukegera imbere. Usomye mu gice cya 6 niko havuga ku murongo wa 1, haravuga ngo turengane ivya mbere vya Kristo, twegere imbere, dushike ku gutunganywa gose. Nimuze turengane uvy'ubujambo buto buto, ivya mbere vya Kristo byo kuvuga ko Yesu yapfuye akazuka, nivyo, ariko turengane ivyo, twinjire mu mabanga akomeye, twinjire mu gutunganywa gose. Haleluya. Aho niho tuzoshika kuri bwa buzima bunengesereye. Kunengesera ni ukuvuga ngo byuzuye binengesereye, hamwe bakomye gatoya bica biseseka. Bisigura ngo ubuzima bwuzuye, mugabo hariko n'utundi turenzeko. Haleluya. Ubuzima bunengesereye urabukeneye, nanjye ndabukeneye. Kandi imyaka umaze wiga, imyaka umaze waramwakiriye nk'umwami n'umukiza, aho wari ugeze naho kuba umuntu anengesereye, naho kugira ubuzima bunengesereye. Haleluya, haleluya. Arabandikira muri kino cete twasomye aha mu Banyefeso, arabandikira ngo nuko ni mubi bipfu, ariko mutahura ivy'umwami wacu agomba. Mubwira neza haburi n'indirimbo n'amatazirano y'ivyamwemu. Nimuboregwe vino irimwo ubuhumba, ariko muboregwe mwemu yera, kandi muba bama bashima muri vyose kandi imisi yose. Hanyuma ikigeretse kuri ivyo, mukoreranire, mwitwararikane. Haleluya. Icya mbere yahereyeko ngo ntimubi bipfu, ariko mutahure ivy'umwami wacu agomba ivyo ari vyo. Inzira yo gushika muri ubwo buzima bunengesereye, inzira ya mbere, inyuma yuko wavutse ubwa kabiri, inyuma yuko wavutse ubwa kabiri, ukaduga ukagaburirwa amata, ukaduga ukagaburirwa akabuyi, ukava mu twamwa dusyeye, ukaduga ukagaburirwa umuceri, ibiharage, hanyuma bakaguha ibigufa navyo ukabihekenya. Inyuma yaho rero ntubigipfu, menya ivy'umwami wacu agomba ivyo ari vyo. Ikintu natahuye muri aya majambo ni ikihe? Ni icyuko mu bintu byose bigenda bitubako Imana ibiriko iravuga. Nimuze dutahure imvugo y'Imana. Ibintu byose bitubako Imana ibiriko iravuga. Icyo yashaka kubabwira, yavuga ngo ntimubi bipfu, mushikirwe niki, mushikirwe na kiriya, mubi bipfu, mugume mufyuye amaso, muje mu vyo kwidoga, muje mu vyo kurira, muje mu vyo kwicurikira. Oya, nimubi bipfu, tahura kubibabako vyose ku munsi, mutahure ico umwami wacu agomba ico ari cyo. Burya abariko aravuga. Mbega ushikiwe n'ibintu vyiza, Imana ibiriko iravuga. Ushikiwe n'ibiteye ubwoba, Imana ibiriko iravuga. Yagomba rero ngo ntimusamare, ntimube nk'ibijuju, ntimube nimutahure imvugo y'Imana. Mbega n'ibiki bikubayeko, icara utuze, umenye neza, utahure mbega Imana igomba kuvuga iki, ibi bintu bimbayeko Imana igomba kuvuga iki. Kumbure hari igihe ibintu bikubako ikaba igomba ko wihana. Hari n'igihe ibintu bikubako, Imana ikabigomba kuva mu kibanza wari urimwo ngo wegere imbere mu vyo gutunganywa rwose. Hari igihe ibintu bikubako, Imana ikabigomba gusubizwamwo intege, gutegwa intege, ukava mu vyo kuguma vyo kwiganyira, utegwa intege, hanyuma ubandanye urugendo. Haleluya, haleluya. Mu bitubako vyose ntubigipfu, utahura ivy'Imana igomba ivyo ari vyo. Iyo niyo nzira ya mbere yo kugira ngo tuduge tugende turashika mu buzima bunengesereye. Ikigira kabiri, arababwira ngo nimuboregwe vino irimwo ubuhumbu, ariko mwuzure Mpwemu Yera. Haleluya. Icya kabiri, turasabwa kuwuzura Mpwemu Yera. Apana gutunga Mpwemu Yera gusa, oya, atwuzure, atwuzure, yuzure muri twebwe. Kuzura Mpwemu Yera nayo ni nzira itujyana ku buzima bunengesereye. Mwuzure Mpwemu Yera, nimwuzure Mpwemu Yera. Mbega hamwe mwizera, mwibaza yuko Mpwemu Yera mutamuhawe? Hamwe mwizera, Mpwemu Yera mwaramuhawe. Icyari gikwiye igikurikira nuko wuzura, ukuzura Mpwemu Yera. Mpwemu Yera rero kugira kuzure, urareka kumuzimya, kuko Mpwemu Yera waramuhawe. Kumbure waretse kumwuzura kubera wagiye uramuzimya, wagiye urareka kumwumvira. Oya, Mpwemu Yera ari muri wewe, mwumvire. Ejo niyakubwira ngo reka kuja aha, hareke. Ejo niyakubwira ngo kora iki, gikore. Mpwemu Yera umwumvire. Iyo ugira ni imigenderanire myiza na Mpwemu Yera, aratinda kuzura muri wewe, ugasigara utwagwa na Mpwemu. Haleluya, haleluya. Ugasigara utwagwa na Mpwemu. Erega nimwibuke yuko ikivyawe na Mpwemu ni Mpwemu. Ikivyawe na Mpwemu ni Mpwemu. Uku kuvuka ubwa kabiri tuba tuvyawe na Mpwemu. Rero tuba dukwiye kuba imwemu, tukuzura Mpwemu Yera. Tumaze kuzura Mpwemu Yera, igice kikurikira ni imigenderanire myiza hagati yacu. Bica bituma tugira imibano myiza hagati yacu. Iyo tubonanye rero nta vyo kuvugana nabi, iyo tubonanye nta vyo gutukana, iyo tubonanye nta vyo kwidoga. Oya, duca dutangura kubwirana zaburi zisunitswe na wa Mpwemu twuzuye. Duca dutangura kubwirana indirimbo. Haleluya. Ubwa wa Mpwemu azisunitse ari muri twebwe, amatazirano akaba ari yava muri twebwe, ariko arasunikwa na wa Mpwemu yuzuye muri twebwe. Haleluya, haleluya. Si ivyo gusa, tubonanye amashimwe, amashimwe. Mwene data, nuze kumurandura umutima, ushime muri vyose. Tumenyere gushima muri vyose. Tumenyere gushima, dushime Imana muri vyose. Nico ngo atugombako, tuba bama bashima, tuba bama bakenguruka, ngo Imana data wa twese tuyishimire vyose imisi yose, mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Haleluya. Abantu bamaze kumenya ico Imana igomba muri vya bindi vyababako, barashima, barashima, kuko barayishimira. Baca baba muri iri jambo ryo gushima imisi yose mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Kuko wamenye ngo Imana muri ibi igiye yari kiranyigisha iki, yari kiranyigisha kiriya. Haleluya. Ugaca ukenguruka. Aba bantu nibo bavuga, ni babandi bavuga bati ikintu kikikubako uca uvuga ngo ntawubizi igituma iki kintu kinjeko, ntawubizi. Wosanga ugatangura ukiyumvira, ugatuza, kandi ugasenga ukabaza n'Imana, kubera iki ibi bintu bibaye, kubera iki bigenze gutya, kubera iki bigenze gutya. Ugaca uyishimira, umaze uwabitora utarabitora ukenguruke. Urazi muri ayo mashimwe ejo canke hirya y'ejo ushobora kubitahura. Hari n'igihe Imana ireka ukabitahura haheze imyaka, haheze imyaka akaba ari utahura, kumbe Imana yashaka kumbwira ibi, kumbe Imana yagomba ko bimera uku, burya vya bintu vyambayeko, erega bwa bundi vyaranyegereje Imana, kumbe Imana yagomba ngo negere Imana, yona arahakuye inkomezi. Ugaca utangura ukavyibuka. Uri umuntu yicujije, erega utanguye kwicuza, murazi yuko utanguye kwicuza. Utaba ugisenza Imana. Utanguye kwicuza no kwidodomba, ntibikunda gusenga, ntibikunda ko wegera Imana, ntibikunda. Ariko ndakwinginze, réflexe ya mbere nk'abera buzuye Mpwemu Yera, tukibona ibintu bibaye vyiza dushime. Mbega mwari muzi ko hari n'abaronka vyiza ntibashime, akishinga agatwenga gusa, atelefona umugenzi: "Urazi ibyabaye?" Kwicara ngo avuga ati: "Imana, ndicaye burya, ngira ndagushimire ido n'ido, ngira ndagushimire ibi bintu wankoreye." Nayo kwicara ugashima mu bibi hoho ndazi ko bibagora muri benshi, ariko burya icyari kidukwiriye ni ugushima. Byagoranye tugashima, wahomvye ugashima, wungutse ugashima, wabuze ugashima, waronse ugashima, wamanitse imbabura ugashima, ukavuga uti: "Imana, ndagushimiye, wagombye ko nisonzesha. Reka rero uyu munsi namanitse imbabura ndawuhindura uw'amasengesho, ndawuhindura uwo gusenga, ndawuhindura uwo kuzura ubushobozi wo gusenga, wo kwegera Imana." Hanyuma ugaca utangura ukaja imbere y'Imana ugashima. Uzoyageza hagati ingemu yashitse, uzoyageza hagati amafaranga yashitse. Haleluya! Aba bantu rero bamenye iby'Imana igomba, abantu buzuye Mpwemu Yera, barashima muri byose. Izi nzira zibiri ni nkenerwa kugira ngo twuzure Mpwemu Yera bambe, kugira ngo tugire ubuzima bunengesereye. Haleluya, haleluya! Nimuze duhinduke kugira ngo tunengesere. Nivyo Pawulo yahanuye Abaroma, nivyo yahanuye Abaroma, arababwira ngo: "Ntimwishushanye n'ivy'iki gihe, nimuhinduke gose, mugire imitima mishasha." None ko mwavutse ubwa kabiri, ko mwavutse ubwa kabiri mukizera uwo Mwami Yesu, bigata ko Mpwemu Yera akaba ari muri mwebwe, nimuhinduke gose, nimuba bama barongorwa na kameremere, baganzwa na kameremere. Kameremere kavyutse, nimba waratukana imbere yuko wakira Yesu, uranda mu kutukana. Kameremere kavyutse, nimba wararementanye imbere yuko wakira Yesu, wamuri kurarementanya. Kameremere kavyutse, ishavu rigumaho, kandi witwa ngo warakiriye Yesu, witwa ngo Mpwemu Yera ari muri wewe. Arababwira ngo: "Nimwishushanye n'ivy'iki gihe." Ivy'iki gihe ni ishavu n'inzigo n'ugwanko n'ishari n'ugutukana nivyo bihari, ariko nimwishushanye navyo. Kandi niwabona umugenzi ameze uko, mutera ibitugu, mutera ibitugu. Wopfuma ugenda wenyene hakugendana n'umugenzi adatuma uhinduka gose, hakugendana n'umugenzi aguma kwandukiza ko muguma muri kameremere. Wopfuma uheba, bopfuma bakwanka, ariko uriko urarondera guhinduka gose, haleluya, uriko urarondera ko umutima wawe woba mushasha. Muhinduke rwose, mugire imitima misha, ngo niho muzotahura ivy'Imana igomba ivyo ari vyo. Burya ntibikunda ko tuzotahura ivy'Imana igomba tudahindutse rwose. Duhinduke, dutunganywe rwose, twemere duhingurwe, twemere twegere Imana. Ivy'Imana itagomba ko tubandanyamwo tubireke, kuko burya Imana iravuga. Hari igihe ibona ati: "Uyu muntu agumanye na kanaka ntazotera imbere mu buryo bw'impwemu," ikakongorera, ikakubwira, nawe ukigira uwejo: "Mugenzi wanje nomuheba, twaba tujya kuri plage, tuza gusangira kuri anifu, tusangira akabrochette, nomuheba." Ka Imana igomba kumuheba kugira ngo uhinduke gose, hanyuma niho uzoza uratahura icyo Imana ikugomba ko mu bintu byose bizokubako. Haleluya! Uko niko uzoza uratahura ivy'Imana igomba. Niwagerageza ukareka iby'iki gihe, ugatandukana navyo, hanyuma ugahinduka rwose, ukagira umutima mushasha, uzomenya ivy'Imana igomba. Hanyuma burya icyo Imana igomba rero, umaze kumenya ivy'Imana igomba, uca ubigenderamwo, wa Mpwemu Yera akaba ari wakurongora, ukabibamwo, kuko ivy'Imana igomba ubitahuye. None nk'ubu Imana ikubwiye hari icyagushikiye, igomba ngo wihane nk'akarorero, ntubikore, urumva nyene uba wakomantaje umutima. Aho ntuhave wibaza ngo Imana izoguma iguhishurira ivyo izoguma iguhishurira icyo yashatse kuvuga. Mu bintu byose bigenda bikubako ntibikunda. Birasaba yuko tumaze gutahura ivy'Imana igomba, tubibamwo, tukabigenderamwo, tukumvira Mpwemu ivyo ariko aratwongorera, tukabigenderamwo. Ikindi kigira gatatu c'inzira itujana mu kunengesera rwose ni ukuguma muri Yesu, tukifatanya akaramata, tugashinga imizi muri we. Muri ico gihe tuzoca tunengeserezwa no kumubamwo. Mu yandi majambo, tube muri Yesu. Mu majambo make, tunengeserezwa no kumubamwo, tukifatanya akaramata, tugashinga imizi. Apana kuba ntaho mpagaze. Uwo nawe ni dawe, niwe bise ntaho mpagaze. Oya, ntukabe ntaho mpagaze nka papa. Oya, ntube ntaho mpagaze. Shinga imizi muri Kristo. Apana kuguma utambamira iburyo, utambamira ibumoso. Oya, shinga imizi muri Kristo, ugera ahantu uvuga ngo naho goba urupfu canke ubugingo canke abamarayika canke ingwara canke ibyago canke ibiki, nta kizontandukanya n'urukundo rubonegwa muri Kristo Yesu. Haleluya! Kuko hariho abantu bakira Yesu ntibaragame ngo banutse bagize ukweka. Aha nta muntu n'umwe waje kuraba, waje kugira ngo urabe Kristo. Kandi icyoba ciza nuko tuza hano duhanze amaso Kristo, tukaza hano tuje kuraba Kristo, tuje kubwirwa amakuru ya Kristo, tuje gukurira muri Kristo, tuje gushikamishwa n'amajambo y'Imana tuhasanga muri Kristo. Haleluya, haleluya! Shikama, reka kuguma ugenda ugaruka. Oya, shikama mu nzu y'Imana, ushikame mu ijambo ry'Imana, ushikame, ube muri we. Usomye mu Bikorosayi 2 umurongo wa 3, haravuga ngo muri we niho itunga ryose ry'ubwenge n'ukumenya ryahishijwe. Igituma dukwiye gushikama muri we, igituma dukwiye gushinga imizi muri we, igituma tunengeserezwa no kumubamwo, nuko muri we n'itunga ryose ry'ubwenge n'ukumenya byahishijwe. Haleluya! Byose byahishijwe muri Kristo. Umurongo wa 6 hanyene mu Bikorosayi 2 aravuga ngo nuko nk'uko mwakiriye Kristo Yesu Umwami wacu, aba ariko mugendera muri we, mushinze imizi muri we, mwubakwa muri we, mushikamishijwe n'ukwizera nk'uko mwigishijwe, murushiriza gushima. Haleluya, haleluya! Mwumvise? Nk'uko mwakiriye Yesu, aba ariko mugendera muri we. Ko mwakiriye Yesu, nimugendere muri we, hanyuma muce mushinga imizi. Apana kugendera muri we gusa, mushinga imizi hamwe atawo kumatura, hamwe ataco kumatura muri we, hamwe ataco gutandukanya nawe. Mwubakwe muri we, ugenda urubakwa, ugenda urubakwa kugira ugenda urakura, uba inzu yo mu buryo bw'impwemu yubakitse neza. Haleluya! Uba inzu yo mu buryo bw'impwemu yubakitse neza. Mwubakwe muri we, mushikamishijwe no kwizera nk'uko mwigishijwe, kandi muri byose mugende murushiriza gushima. Haleluya! Umurongo w'9 uravuga ngo kuko muri we ariho haba ukunengesera kose k'ubumana mu buryo bw'umubiri. Umurongo w'10: kandi munengeserezwa no kumubamwo. Niwo mukomera amashi basi Yesu. Yaje akemera ko tumubamwo, akatwiha, akemera kuba muri twebwe, muri ino mibiri, muri ino mibiri ikozwe mu ibumba ry'imbombovu, ikozwe mu ibumba ibumba urazi ko ritanakomera gose. Akemera kutubamwo, tunengeserezwa rero no kumubamwo. Niwe mutwe w'ubukuru bwose n'ububasha bwose. Haleluya, haleluya! Kumubamwo, nimuze tugumemwo. Mugani we wa muririmbyi ati gumamwo, gumamwo, mugumemwo, gumumubamwo. Guma muri Kristo, kuko niwe mutwe w'ubukuru bwose, niwe mutwe w'ububasha bwose. Haleluya, haleluya. Hari handi habivuga neza. Usomye mu gice cya mbere, ku murongo wa 15, haravuga ngo niwe shusho y'Imana itaboneka, niwe mfura y'ivyaremwe vyose. Wumviriza rero aya majambo, ngo kuko muri we ariho vyose vyaremewe, ibyo mwijuru n'ibyo mwisi, ibiboneka n'ibitaboneka. Uri intebe z'icubahiro, uri ubukuru, uri ubwami, uri ububasha, byose vyaremwe nawe, biremerwa kuba ivyiwe. Haleluya, haleluya. Umve rero ubu Yesu dukwiye kugumamwo. Nta kuntu woba muri Yesu ukamumatamwo ugashinga imizi muri we woreka kunengesera. Ubukuru bwose buri muri we, icyubahiro kiri muri we, ubwami buri muri we, intebe z'icyubahiro ziri muri we, ubwiza buri muri we. Haleluya. Ububasha buri muri we. Twabonye ngo n'ubwenge bwose buri muri we. Byose Imana yabinyegeje muri Kristo Yesu, kugira ngo abamubayemwo bashobore kunengesera, kugira ngo abamubayemwo bashobore kubaho buzuye, bakwiye, bafise ubuzima busesekaye. Haleluya, haleluya. Ubuzima bunengesereye buraryoha, buraryoha, buraryoha. Yesu ashimwe. Haleluya. Yandikiye Abanyefeso naho mu gice cya mbere umurongo wa 21, yarababwiye ukuntu Imana yamushize hejuru, imushyira hejuru. Imana yamushize hejuru cyane, hariko ka cyane. Yamushize hejuru y'ubukuru bwose, y'ububasha bwose, y'ubushobozi bwose, n'ubwami bwose, n'izina ryose rivugwa. Haleluya. Nta kuntu woba muri we ngo ureke kunengesera. Yashizwe hejuru cyane, Imana yamushize hejuru cyane. Nye n'icubahiro Imana yacu. Erega yahashizwe n'utazohamukura, kuko yaravuze ngo yamushize hejuru cyane y'ubukuru bwose, ubwami bwose, ububasha bwose, n'izina ryose, atari muri kino gihe gusa. Erega handitse ngo si muri iki gihe gusa, ariko no mu gihe kizoza. Ni ukuvuga ngo Yesu ubukuru bwiwe n'ububasha bwiwe n'izina yahawe rirengeye amazina yose, si bizoherera aha, si bizoherera aha. Nitubivuga cyangwa ngo tuvyizere uno munsi gusa, oyaye, nitwashikana hariya azoba ari hejuru y'ubukuru bwose n'ububasha bwose. Haleluya, haleluya. Tubaye muri we rero tuzonengesera. Ubu bukuru natwe tuzoburonkako ububasha, ubushobozi. Haleluya. Kuba muri we ubwiza, icubahiro, kuba muri we, haleluya, naco tuzobura. Haleluya. Ahubwo tuzonengesera gose. Haleluya, haleluya. Gumamwo, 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 muri Yesu niho turuhukira, muri Yesu niho tubokera, muri Yesu niho turuhukira, muri Yesu niho. Gumamwo. Muri Yesu niho turuhukira, muri Yesu niho tubokera, muri Yesu niho turuhukira, muri Yesu niho tubokera. Gumamwo unengesere, gumamwo ugira ubuzima busesekaye, gumamwo ugira ubuzima bwuzuye. Haleluya. Kandi niwaba mu buzima bunengesereye, n'abandi bazobimenya, Bazobimenya kuko biradeborda n'abandi bakabimenya. Mwahura bikadeborda, ukababwira zaburi n'indirimbo n'amatazirano y'ivyamwemu. Oya, nubabwira insaku, oya, nubabwira ibina, oyaye, ubabwira indirimbo n'amatazirano y'ivyamwemu. Gumamwo, nimwahura n'abandi uzobabwira amashimwe, bizomenyekana n'amashimwe. Yo, erega hewe, twarumvise ngo baragukuye mu kazi. Oya, nukuri ndashima Imana, nishimwe Imana yabigize ibibona. Hari ahandi nteguriye heza haruta hajya nahora, hari ibindi nteguriye bidasanzwe biruta bijya nahoramwo. Haleluya, haleluya. Tubwirana ivy'amashimwe iyo turi mu buzima bunengesereye. Haleluya. Yandikiye Abanyefeso 3:19, nikigira kane. Iyindi nzira igira kane ituma tuba mu buzima bunengesereye ni ukumenya urukundo rwa Kristo ruruta uko rwomenywa. Kumenya urukundo rwa Kristo ni ukuvuga ngo kurutahura neza, ugatahura iby'urukundo rwa Kristo. Kuko hariho igihe abantu babivuga ku munwa, bakabivuga ku munwa, bakabivuga ku munwa. Oya, birasaba yuko ubitahura kuruta uko abandi babitahura. Haravuga ngo mumenye urukundo rwa Kristo ruruta uko rwomenywa, ngo mubone kunengeserezwa, mushitse ku kunengesera kw'Imana kose. Haleluya. Ivy'urukundo rwa Kristo, basha nimuze ivy'urukundo rwa Kristo turondere kubimenya, turondere kubitahura. Erega na bato ubu tuza agace ibijyanye n'urukundo rwa Kristo. Ushobora kuvuga ngo urazi iby'urukundo rwa Kristo haba namba. Jewe numva ndiko ndisengera, Mana ume gutahura ibijyanye n'urukundo rwawe, iby'urukundo rwawe ume kubitahura. Ko nitwabitahura tuzokundana, natwe tuzoca tuba oblige yo gukundana. Uzosanga biri mu maraso gukunda mwene data, akuvuma atakuvuma uzomukunda niwatahura neza ibijyanye n'urukundo rwa Kristo. Niturabitahura kubera turacankana, niturabitahura kubera turacavugana na nabi, niturabitahura kubera turacyavuga ngo awa, niturabitahura na n'ubu niturabitahura. Ariko nitwatahura neza iby'urukundo rwa Kristo tuzoba mu kunengesera k'ubumana gushitse. Haleluya. Tuzoba mu kunengesera gushitse nitwabitahura neza. Haleluya, haleluya. Tumenye neza ibijyanye n'urukundo kuruta uko rwomenwa, kuruta uko abandi bobitahura. Wewe urondere kubitahura iby'urukundo rwa Kristo birushirije, uzoca umukunda gose. Burya nitwatahura neza iby'urukundo rwa Kristo niho bizokunda ko dushitsa ibwirizwa rikuru. Ibwirizwa rikuru rivuga ngo ukundishe Uhoraho umutima wawe wose, ubwenge bwawe bwose, n'inkomezi zawe zose. Niryo bwirizwa rikuru. None burya uyu munsi jewe nawe dukunda Uhoraho n'inkomezi zacu zose, n'ubwenge bwacu bwose, imitima yacu yose. N'abandi batwaye imitima ntidushobora kuba twarayigabuyemwo kabiri, umwe tukawuha abandi, tukawuha akazi, tukawuha ibi na biriya, imyitwarariko n'ibindi n'ibindi. Ntibirakunda. Burya ntivyakunda tukamenya uru rukundo, bizokunda dushitse ibwirizwa rikuru, bizokunda. Hanyuma niryo bwirizwa rikuru abigishwa bariko bamubaza bati mbega ibwirizwa rikuru niriye, ko watubwiye amabwirizwa menshi 10 yose ngo n'ayandi nibiki, na Mose yarigishije amabwirizwa amwe yavana ku musozi 10, ariko baravuga ngo hari n'ibindi vyenenako. None wotubwira ibwirizwa rikuru? Ukundisha Uhoraho umutima wawe wose, n'inkomezi zawe zose, n'ubwenge bwawe bwose. Acarungikanya arababwira ngo hari n'irindi rigira kabiri, ngo ukunde mugenzawe nk'uko wikunda. Aho ni muri Matayo 22 ku murongo wa 37 na 38. Ku 39 haca havuga ngo amajambo yose y'abavugishwa bo n'ivyagezwe vyose vyenena kuri ayo mabwirizwa de. Nukuvuga ibindi vyose Kugira ngo bikunde ko tubishitsa neza, kugira ngo bikunde ko duhagarara neza tukanengesera, ni impaka tubanze duhagarare neza muri iri bwirizwa rikuru. Rero niho navuga ngo kumenya urukundo rwa Kristo uko rwomenywa, ntiturabimenya rwose, ntiturarumenya rwose. Wava umbwira ngo jewe ndamukunda Kristo, ndabizi ko yankunze, ndabizi ko yampfiriye. No, ntiturabitahura rwose. Turondere gutahura rwose ibijyanye n'uru rukundo rwa Kristo, niho bizokunda tugashitsa ibwirizwa rikuru. Hanyuma n'irya kabiri tukarishiza, tugaca dukundana, tugakunda bagenzi bacu nk'uko natwe twikunda. Niho bizoshoboka, niho bizokunda. Haleluya. Nsozera, reka nsozerere kuri uyu murongo wa 19 uri mu Bikorosayi 1, umurongo wa 19 uraha mu Bikorosayi 1, haravuga ngo kuko Imana yahimbawe nuko ukunengesera kwayo kose kuba muri Kristo, kuba muri we. Haleluya. Imana vyarayihimbaye. Muzi n'amakuru ko Imana yafashe ingingo ikavuga ngo reka ukunengesera kwanje ndagushire muri Kristo Yesu. Kristo kubera ari we yaje akambara umubiri akabana natwe, yamurungikanye ukunengesera kose kugira ngo aje akambara umubiri, bikunde tumuhamvye turonke kunengesera. Twebwe twaramuhambije biciye mu batwitangiye imbere, za ntumwa zatwitangira imbere, kuko ivyo dufise uno munsi, ivyo tuvuga uyu munsi ni bimwe ba Yohana batubwira ngo ivyo twumvise, ivyo twabonye, ivyo twakora, ngo nivyo tubabwira. Rero njyewe nizera ivyo Yohana yanditse, nizera ivyo ba Petero bamubonye banditse. Uko kunengesera rero natwe rero yarafashe ingingo arakuduha, akubitsa muri Kristo kugira ngo nyene natwe tugire ukunengesera gushitse. Rero mu yandi majambo, vyakire, akira ubuzima bunengesereye, kuko Imana yaramaze gufata ingingo. Irafata ingingo ishira kunengesera muri Kristo kugira ngo uzomwakira wese abe mu buzima bunengesereye. Rero nimuze tuve mu vy'ubwana, tuve muri ivyo vya mbere, dutere imbere, twegere imbere mu vya Kristo, mu gutunganywa gose, kugira dushike kuri uko kunengesera gushitse. Tuve mu vy'ubwana, tuve mu myidogo, tuve mu bitagira ikimazi, mw'izina rya Yesu. Hanyuma dutunganywe gose, twinjire muri uku kunengesera kubonerwa muri Kristo Yesu. Haleluya, haleluya. Ndasozereye mvuga ngo sanga ubuzima bunengesereye, sanga ubuzima bunengesereye. Ukaba wumva bitanengesereye ibya Kristo, kuko binengesereye uravyiyumvamwo. Ukaba wumva bitanengesereye, nahaweho gufata ingingo. Fata ingingo, utandukane, uyitandukanye n'ivy'iki gihe, uhinduke gose. Fata ingingo, fata ingingo, ndagusavye ufate ingingo yo kuba muri Yesu, ushinga imizi, ureke kumuvanga, ureke guhinduka maraya wo muri Yesu. Bamaraya n'abavanga Yesu, bakaja muri Yesu bakongera bakamuvanga bageze hanze n'ibindi bindi bitandukanye. Ubwo n'ubumaraya Bibiri yivuga, kirazira kumuvanga Yesu. Shinga imizi muri Yesu gusa, ibindi vyose ubitera ibitugu, ibindi vyose ubitera umugongo, ibindi vyose uvyiyambure, ibindi vyose uvyegeze kure. N'abakujyana kure ya Yesu bashaka kugukura muri uku gushinga imizi, ubiyambure aho bizokunda ko dushika kuri uku kunengesera kuzuye. Ubuzima bwo kunengesera, ubuzima bunengesereye buraryoshe, butanga amahoro, butanga umwidegemvyo. Umuntu ari mu buzima bunengesereye ntiyanduranya n'abandi, narondera urwanko ku bandi. Oya, ubuzima bunengesereye butanga umwidegemvyo, ukumva ufise amahoro, ukumva ntufise ico uriko urapfa na mwene so, ukumva nyene yuko abantu bose n'amahoro bimeze neza. Aho wa muntu aba ari mu buzima bunengesereye, kandi birashoboka kuko Imana yarafashe ingingo yo kubuduha. Ibiciye muri Kristo Yesu, yabibikije muri Kristo. Bwa bukuru, bwa bubasha, bwa bushobozi, byose yabibikije muri Kristo Yesu. Uwumwakira rero akemera kuguma muri we, akifatanya nawe akaramata, ni ukuri ukunengesera arakugerako. Ndakwifurije kunengesera mu izina rya Yesu.